Keke ada live kau, Keke, Keke. Kaka Keke ada siaran langsung, Kaka Keke. Maso tenga, Mendo. Mendo naik. Itu. Naik, Mendo naik, tenga, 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 tenga. Turun, hop. Turun lagi, Mendo, turun lagi, Mendo. Ayo, Wan, tenang. Hei. Kalo menang kok begitu tuh. Mental panakut. Mental hancur. Hei. Hei. Sadap. Kamu tahu dalam lapangan sudah. Woi, Laiwan. Main apa tuh? Jalan, jalan. Jalan, jalan. Jangan masuk, ketemu bola, ketemu bola, ketemu bola. Jalan masuk, jalan masuk. Balik, balik, balik. Bagarak, bagarak. Masuk. Buang calana. Ini celana panjang buang. Tenang, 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 main tenang. Tenang, main tenang, tenang. Tembak gawang sudah. Ale ini masuk nih. Tutup. Upload langsung, beta pung. Tadi kalau Apa? Keras main situ. Seng ada. Lapas itu open-open. Waduh, geng kapala. Itu. Itu. Ayo, terus. Rajin, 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 rajin. Iyo, yang Naik, naik, naik. Naik. Ah, jalan. Sapa? Jalan. Sapa isi tadi? Mental, mental. Babak kedua sudah selesai, skor Amplong 2, Tera Junior 3.